Şimdi sizleri bugüne kadar gördüğünüz sektörlerden bambaşka bir sektörle tanıştıracağız. Hazır mısınız? O halde buyurun lütfen. Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Soğanlı Kartal'dan sesleniyoruz. Mısırlı Oğulları Mühendislik firmasına konuk olduk ve elektrik mühendisi ve firma sahibimiz Sayın Sedat Mısır ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Sedat Bey. Merhabalar efendim. Sedat Bey, burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Burada bir başarı var, başarı öyküsü var ve ben bu öyküyü sizden dinlemek istiyorum. Çünkü hani tabiri caizse derler ya, kazıyarak geldik. Gerçekten yıllara, 40 yılı aşkın bir zamandır bizlerlesiniz. Hemen soralım biz de, Mısırlı Oğulları Mühendislik nasıl doğdu diyelim. Şimdi efendim teşekkür ederiz. Önce bize yer verdiğiniz için. Bu noktada tabi 1970'lerle başlayan bir Sedat Mısır sektörde başlangıçlı bir firmalar grubu. 70'lerle 75'te aktif şekilde piyasaya atılır. Serbest meslek. İlerleyen yıllarda tabi işin içine mühendislik de girince değil mi? Mühendislik projeleri vesaire bugünlere kendimizi taşımış bulunduk. Hep daha ileriye, hep daha ileriye. Peki efendim, burada Mısırlı Oğulları Mühendislik deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli diyelim? Şimdi efendim tabii elektrik sektöründe üretim, iletim, dağıtım diye toparlarsak biz bu noktanın dağıtım projeleri kesimindeyiz. Bu şudur: köyler, kasabalar, kentler, fabrikalar, organize sanayi bölgeleri, sanayi projeleri. Bizim başlangıcımız biraz köysel veya irili ufaklı binalarla başlamış yıllar önce 75'lerde, ama ilerleyen süreçte ülkedeki değişmeler, kooperatifleşme, toplu konut, toplu sanayi şeklindeki kaymalar bizim şirketlerimizi ve grubumuzu da o noktada adaptasyona mecbur etmiş ve günümüze gelmiş. 2000 sonrası yıllarda da Mısırlı Oğulları Grup ülkelerde ve ülkemizde değil mi efendim çok konuşulan Sedat Mısır'ın teorikle pratiğin buluştuğu noktalarda ürettiği projelerle sistemdeki yerini almıştır. Bu noktada kaliteli projeler üretmiş, uygulamış. Herhangi bir cana zeval gelmeden bugünlere gelmiş. Tabii ki bunların içerisinde yer verilecek önemli unsurlar da tecrübelilik, teorikle pratiğin kendi anlamında revizyonu, çağa ayak uydurma, eskiyle yeniyi birbirine bağlama gibi. Sedat Mısır sektörde çok yoğun, duayen bir insan. Sonuçta kendi açtığı firmalarını da bugüne taşımış, hala işinin başında. Efendim? Yılları dolduruyor ve hep daha ileriye, daha güzele giderek. Burada sizin de gerçekten vurguladığınız gibi uzun yıllar çocuk denecek yaşlarla başlayan bu sevda hep ilerleyerek sonrasında okullu olmayla birlikte daha ileriye, daha ileriye, yani pratikli söylediğiniz gibi okul, eğitim iç içe geçmiş ve sonrasında tabii ki vazgeçilmeyen bir mekan haline gelmiş Mısırlı Oğulları Mühendislik. Peki efendim, bu mühendislik hizmetlerinizden sadece Kartal ve çevresi mi faydalanıyor? Şimdi bu tabii yurt dışı piyasada biz varız. Ülkenin neresinde olursa olsun. Yurt dışı projelerinin de ülkemizde uygulananlarda varız. Hani bu bizim tarzımızdır. Ama çoğu projeleri yürüttük, değil mi? Dünyanın en büyük fabrikalarını Sedat Mısır ülkemizde devreye almıştır. Çok uluslu ülkelerin de iştirak halinde olan projelerde en önde, en ön saflarda işini bitirmiş, teslim etmiştir. Bundan gurur duymaktayız. Ülkemize de ayrıca sanayi sektöründe 30'un üzerinde fabrika devreye almıştır. 2000 öncesi yıllarda binlerce konut ve sanayi projesine imza atmış. Bunların tesisatlarını, taahhütlerini, proje mühendisliklerini yapmış. 2000 sonrasında da demin belirttiğimiz gibi değil mi efendim? Türkiye Organize Sanayi Bölgesi Şekerpınar, Bandırma, Çerkezköy efendim
veyahut Düzce, benzeri Dilovası, Kocaeli bölgelerinde devasa projeler devreye almıştır. Sedat Mısır bunu belirtmek istiyoruz. Efendim burada o kadar keyifli anlatıyorsunuz ki hala o coşkuyu yaşıyorsunuz. İnşallah bu coşku uzun yıllar hep bizimle olur diyoruz. Burada tabii ki sizin ve ekibinizin önemi çok çok önemli. Bu anlamda kaç kişilik bir ekiple bizlere bu hizmeti veriyorsunuz? Şimdi grubumuz 10 kökten ibarettir. Ama büyük projelerde tabii 10 kişiyle bitmeyeceği için taşeron kullanmak durumundayız. Veyahut bizde bir kişi istesek 10 kişi olabilir, 10 kişi 100 kişi olabilir. Bu bizim tarzımızdır. Çünkü ülkemizde çok büyük işleri çok sürekli alıp da bu kadar eleman barındıracak bir fabrika değildir. Mühendislik bir taahhüttür. Alırsın, büyürsün, bitirirsin, küçülürsün. Ya da alırsın, elinin tepesindesin, iş bitti, sıfıra gelirsin. Onun için bu modelde ama kökten değil mi belli bir kadromuz var. Bu kadro 10 kişi civarındadır. Onun üzerinde eleman lazım olursa bir gün içerisinde istenilen kadar 40 kişi ise 40, 50 ise 50. Ağır sanayi grupları onun ismi. Sedat Mısır'ın Türkiye'deki ağır sanayi grupları. Trafoda, kabloda, taşıyıcıda, buzbarda veyahut montajda her kademeye göre portföyünde bir takım insanları vardır. Eski yetiştirmiştir, yeni yetiştirmiştir. Alo dediği zaman grupları oraya iner. Paraşütle de olsa iner. Peki efendim burada yaptığınız işler ve kalite gerçekten çok çok önemli. Artık bir markasınız bizler için. Dile kolay yarım asra yakın bir zaman dilimi bizlerlesiniz. Peki yaptığınız işlerin diyelim ne kadar arkasındasınız? Bir garanti süreci oluyor muhakkak size de. Teşekkür ederiz. Belirttiğiniz bizim dilimizde süpervizör hizmeti diye söyleyeceğiz. Tabi taahhüt gruplarımız taahhütçü olduğumuz için 2 yıllık taşınır malların garantisi şeklindedir. Bizim süpervizör hizmetimiz projeler bitti. Biz 2 yılda oradayız. Ama 2 yıl sonra bu projelerde gene diyelim bir X ve Y noktasında herhangi bir depresyon olabilir. Veyahut müşterimiz bir değişim, bir tezgah almıştır. Değil mi efendim? Büyük bir yatırıma girmiş fabrikanın ilave kısmını yapıyordur. O noktalarda da biz gene varız. Şunu belirtmek istiyorum. İlk günden son güne kadar 40 yıl önce tanıdığım müşterilerimin hala yanındayım. Yani ben onlara bir telefon kadar yakınım. Gece gündüz müşterilerime telefonum da açıktır. Ona sınır koymuyorum. Yani yaptığım işlerde ben elimin eriştiği noktaya kadar projelerimin yanındayım. Mısırlıoğulları mühendislik var olduğu sürece anladığım kadarıyla tüm taahhütler aynı şekilde daim oluyor. Peki efendim bizler sizleri seçerken nelere dikkat etmeliyiz ki doğru adreste olduğumuzu anlayalım efendim? Şimdi tabii projeci seçerken ya da işveren projecisini seçerken dikkat edilecek unsurlar var. Bu unsurların en başta geleni bence projecinin neyi yaptıracağını proje yapana iyi anlatması. Çünkü bu senaryo projecinin projeyi yaparken işverene en uygun şekilde en istediğini maksimum düzeyde hizmet verebilecek projeyi üretebilmesi için başta istekli çok iyi not almak ve dinlemek, onun ne yapmak istediğini, kaç kilowatt enerji ihtiyacı olduğunu, kaç metrekare alana hükmedeceği projenin veya makine parkurunun adedi ne olacak, o bölümde kaç makine, bu bölümde kaç makine, diğer bölümde kaç makine, kaç kilowatt güçlere ihtiyaç var. Önce bir kere bu senaryoyu not almak lazım. Ondan sonra da o alınanları ülkemizdeki ve ülkelerdeki yönetmenlik, tüzük ve yapılması gereken yasalara uydurarak proje yürütmek ve yapmak, yaptığı projeleri de o yönetmenlik ve yasalar çerçevesinde yaptırıcıya benimsetmek. Ama tabii o nokta en önemli nokta. Müşteri bu noktayı nereden görecek değil mi efendim? Evet, diyecek efendim. ki sanayi sektöründe 50.000 metre, 100.000 metre fabrikalar kurmuş Sedat Mısır. Hepsi de ülkemizde. Kendisi de bu ülkenin çocuğu. Bize iş versin anlamında kendi reklamını yapmak istemiyorum. Ama referanslar anladığım kadarıyla değil mi? Uzun yıllar çok önemli bu konuda. Yaptıklarımızla öndeyiz. Ama efendim sizden daha çok yapanlar da var. Onlar 4.000 kişiyle yapıyor. Siemens'tir, bilmem nedir değil mi? İsmini vermek istemiyorum firmaların. Ama biz bu işi çekirdek
de olsak sizin belirttiğiniz deminki tanımla çok küçük minimize noktalardan alıp noktasal eğrilerle maksimuma tırmandırıp sonsuza doğru yüksek gerilimlere doğru megawatt seviyesinde projeler devreye aldık. Bunlar tabi bizim iftihar kaynağımızdır. Vallahi. Gurur duyuyorum şirketlerimde. Peki efendim, hedefler büyük olmalı bu doğrultuda. Bize soralım o zaman, diyelim ki hedefler neler? Şimdi tabii teşekkür ediyorum. Güzel bir soru sordunuz. Fakat ülkem adına konuşuyorum. Bir bilim adamı olarak, bir mühendis olarak konuşuyorum. Tabii ki hedeflerde mega hedefler olabilir. Ama ben derim ki herkes olduğu yerde şöyle bir dursa, geriye doğru baksa herkes. Hani bunu teknik eğitimde, sanayi sektöründeki projelerde, endüstriyel alanlarda, ağır sanayi gruplarında herkes nerede olduğunu bir kere şöyle bir durup geriye doğru bakmalı. Hani ben sonsuza tırmanacağım. Ya sonsuza doğru tırmanmak yerine tabandaki altyapını kontrol etmenin doğru olacağını belirtmek istiyorum. Ama peki bu sizin sisteminiz mi? Bizim sistemimiz, biz şeritte maksimuma tırmanmışız. Maksimum seviyede kendimizi saklamayı, o noktada tutmayı hedefliyoruz. O noktanın daha üstüne çıkıp uzayda projeler yapmak istemiyoruz. Neden? O ayrı bir ihtisas alanı. O zaman herkes mesleğine, kendi alanındaki seviyelere göre hitap edecek, malik olacak, sahip çıkacak, projelerde sorumsuzluğu ortadan kaldıracağını düşünüyorum. Diğer halde o zaman astronomik bir bilim adamı gidip elektrik mühendisliğine karışması veyahut haberleşme otomatik kontrol mühendisliğinin gidip elektrik ağır sanayide trafoya karışması gibi istenmeyen şeylerin vuku bulacağını belirtmek istiyorum. Daha azıcık kısa da olsa şu noktaya temas etmek istiyorum ülkem adına. Son yıllarda gerçekten ülkemizde elektrik sektöründe, kendi sektöründe, ki ben elektrik sektörü derken inşaatın, mimariyi, makinayı da kendi tarafımda biliyorum gibi varsayıyorum. Benim yakınımdaki onlar projelerdir. Bu sektörde yetişmiş insan gücü olmadığını belirtmek istiyorum. Eskiden elektrik bölümü, teknisyen okulu elektrik bölümü mezunları vardı. Şimdi teknisyen okulunda elektrik bölümü pano kısmı, bakım kısmı, şu kısmı, bu kısmı adı altında her atölye bir kısım oluşmuş. Şimdi arkadaşlar, sevgili vatandaşlarım ya da dinleyicilerim, ülkemizi idare eden müşavirler, bakanlarımıza sesleniyorum. Milli Eğitim Bakanımıza da sesleniyorum. Eğitimdeki meselemizi bu kadar basite indirgeyemeyiz. 1970'lerde Haydarpaşa Sanat Okulu üniversite gibiydi. Şimdi arkadaşlara bakıyorum, ne okuyorsun? Pano kısmındayım, bakım kısmındayım. Peki evladım, bakım kısmındasın da sen trafoda çalışmayacak mısın? Sen proje çizerken çalışmayacak mısın? O zaman bu noktalarda ciddi bir zayi olma var. Bu zayi olmaya engel olmaları açısından 1970'li 80'li yıllarda teknik okullarda ülkemizde OSANOR, Okul Sanayi İşbirliği adı altında projeler vardı. O projelere Türkiye'nin zeki çocukları alındı, teknisyen olarak rütbe verildi. Onlar mühendislik okullarına giremediler. Gitti Robert Kolej mezunları mühendis oldu ülkemizde. Şimdi arkadaşlar ve 40 yıl geçti. 40 yıl sonra gelinen gün bugün artık Türkiye'de sektöründe çalışacak ne teknik eleman, ne tekniker, ne teknisyen, ne mühendis arkadaşlarımızdan yeni mezun olanlar. Ben mühendisim, maaşım şu kadar olur. Güzel de AutoCAD'le proje çizme var mı? Yok. Trafo tesis projesi, iç tesisat projesi yok. Şu yok, bu yok. Malzeme bilgisi kifayetsiz. Şimdi esas temel noktalara temas etmek istiyorum. Yani ben para kazanmak ve Türkiye'de büyük projeler yapmanın daha büyüğünü yapmak yerine şöyle geriye doğru insanların ve vatandaşlarımızın şöyle geriye doğru bir geri izlemelerini istiyorum. Eğitim meselemizde bu var. Özelleşmelerde ülkedeki 52 sektöre özelleşen dağıtım sektörlerinin içerisinde problemler var. Adamlar bugün kalkmış bir daireye bile talep açılırken topraklama bilmem şeyine imza isteniyor, yok sözleşme isteniyor. Halbuki vatandaş evini yapalı 10 yıl olmuş, 20 yıl olmuş. Bugün enerji bugün alacak diye bugün ondan bir teknik uygulama sözleşmesi isteniyor. Şimdi arkadaşlar, vatandaşların bu kadar yerlere rahat geleceğini kimse düşünmesin. Türkiye bunda altyapıya hazır mıydı, bu yasalar çıktı? Hayır. O zaman altyapıları hazırlayalım. Bir zamanlar ülkemizde merlincerin kesiciler
Fransız mallarının at oynağı olduğu zaman çıkan yasalar o zaman Türkiye'nin altyapısını hazırlamadan çıkartılmıştı. Şimdi gelinen nokta ne? Özelleşme adı altında 52 bölgeye dağıtılan dağıtım sektörleri 5 yıl sonra, 10 yıl sonra herhangi bir serbest mühendis veya serbest elektrikçiye ihtiyaç duymayacağını ya da bıktırıcı bir takım işlemlerle kimsenin bu işi yapmayacağını düşünüyorum. O zaman bu noktalar ciddi tedaviye mecbur. Ülkemizin, devletimizin denetim kadrosunun teyakkuza geçmesi lazım. Organize sanayi bölgeleri, bölge müdürleri, bu diğer yandan teknik eğitim meselemiz, diğer yandan 52 bölgenin özelleşmesinden meydana gelen ülkemizdeki yürütme ve çalışmaların çok iyi bir şekilde otoriter bir şekilde disiplinize edilip gözden geçirilmesi, yapılan işlemlerde vatandaşın en ufak şekilde bürokratik engele takılmamasına özen gösterilmesi ki bunu Sayın Bakanlarımızın da Başbakanımızın da haberi olamadığı tarzda köşe bucakta kalan bilgilerin vatandaşların ezilip gittiğini belirtmek istiyorum. Nazari dikkatini çekmek istiyorum. Vallahi o kadar keyifli anlattınız ki öncelikle bir anne olarak sonrasında da Türkiye adına gurur duydum. Gerçekten ülkemizin kanayan yarasına parmak bastınız. Bu anlamda çok çok teşekkür ediyorum. Eskiden biraz evvel vurguladığınız gibi teknik liselere gitmek, teknik okullar bir ayrıcalıkken şu anda sanki diğer okullara giremeyen çocukların hasbelkader girdiği bir okul durumuna sokuldu. Maalesef bu konuda hepimiz şikayetçiyiz. İnşallah bu iletiniz en kısa zamanda gerçeğe dönüşerek Türkiye'm tekrardan eski güzel, aydınlık ve uzman kadrosuna kavuşur demek istiyorum. Burada tekrar Mısırlı oğulları mühendislik olarak teşekkür etmek istiyorum. Verdiğiniz hizmet için, kalite için, bakış açısı için ve güler yüzünüz için sağlıcakla kalın. Saygılarımı sunuyorum. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kartal Soğanlık'tan Mısırlı oğulları mühendislik firmasından sizlere haberimiz bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.